je office o samung khaiga musungnai private job nai tugui tongnai rok ni bagui tini koktoma kaham no hungmago hingke receptionist office rogo tabo hotel rogo samung khaijaknai amhai bahini bagui tini notification tobai faijak ni bagui hingke channel o kotal ko subscribe khaijak tongkhe subscribe khai tonglai daily update notification magani bagui tini oni friends ono share khailai di borokbo samung nai tugui khlaimana bagui tini rok borokni kothok mani no borokbo khlaimana bagui jahani bagui channel by Jepro ni krwngdi tonglai di nirok aikhene search khai nai di channel no ei channel Tripura job ni search khai ni ha hingke nirok aikhene daily update manai ang to horni bisi horo si update kromo ba haini bagui nirok salo se khai nai di nirok horo chode nui angai tongkhe ta eke nirok salo dati samung krwngdi manai nirok dati call khai ke siu vacancy books angai tongmani ko sepöngjak nai eke boi books go boi najak boi ni vacancy boi angbai hangke nirok all jaga khlaimaya khai paine haini bagui dati ni nugkhe nirok call khai na dita je nirok ni samung ko thongjamani sokphaiya hingke tei nirok no kaisa kok sakani miao ang kaisa logo design competition ni bagui hi romani no alada ke video sanagui tobonai next video rogo hingke nirok naisingui tonglai di nirok bahaike kono apply khainai tei bomhai ke ma khainai bohai roni process ro thung pura details nirok ni bagui tobi phainai nirok video no naisingui tonglai di 20,000 competition ni bagui je first prize roni bagui haini bagui haini bagui betoi phainai hingke twadi tini no nainai lainai মহিলা কর্মী চাই অফিসের কাজের জন্য এক্সেল জানা মহিলা কর্মী চাই সকাল 11টা AM থেকে সন্ধ্যা 7টা PM পর্যন্ত বায়োডাটা নিয়ে নম্বরের পাঠাবেন যোগাযোগ খানাদে কাইসা অফিসনি সামঙ্গ এক্সেল ni knowledge tongkhe tei bwrwi hingke khlai manai phungni 11টা ni siming salni 7টা sarikni 7টা jora samung khlai gijaknai hingke nirokni biodata borokni mobile number ro pathogui manai 9366110268 o nirokni biodata pathogui rohodi haike borok je selection khaila hangke nirokni je borok qualification naimani bai borok match khaila hangke nirokno call khaigui phaidi hi samungo naraknai hingke next naliphinai কর্মখালী আগরতলার প্রতিষ্ঠিত আবাসিক হোটেলের রিসেপশনের জন্য হিন্দি ইংলিশ জানা লোক আবশ্যক কাজের সময় 5:30 PM থেকে 11 PM বেতন সাকেব আলোচনা সাকেবে এঙ্গে কাইসা হোটেল রিসেপশনিস্ট ni bagai hindi tei english ni knowledge tongke o samungo krwngui manai receptionist ni go hatta bo boini bumurok suina ragani hai ke list suina ragani bagai ta hingke সময় samung khlaijaknai hingke 5:30 ni siming 11টা jora rok ongnai beton rok hingke borok bai salaimani bisingtwi ongnai tei mobile borok bai krwngui mani mobile number 8974173996 ayakeba te kaisa 8837284239 o contact number o call khlai di hingke te kaisa paithak jora terong no kaisa sagani hamani ke je NIS boot ni rok exam rok ani wansokgui tongkhe angbai krwngdi ani number video description o link rojak tongo ayakeba contact number rojak tongo ni rok angbai krwngui manai daiti ni krwngdi nirokni late fee solegui tongo haini bagui je class 10 12 amhai boot NIS boot ni bisingtwi rogani hingke angbai krwngdi percentage kabang manai nirok hingke tini na update asung sinai kanani update je pro na update magani bagui channel wise pro krwngdi tonglai de ani channel no je pro na search khai nai de ei channel Tripura job search khai ni hingke daily no mai update manai tini roni bagui omo simia government job rok bo toi phaigo haini bagui je government job hingke je katal sokphai ke katal apron roi rok hingke o channel ni bisingtwi nirok joto na nugui manai hingke te kaisa kok logo design humani no nirokni bagui te kaisa video alada ke toboi painai gasu jana tini update joto na Hambai।